Eşref Şemyi-zade, Aslıhan. Poema, destan. Zaman zaman ekende, zaman yaman ekende, Yer yüzü de kök kibi munar, duman ekende Kiyik çöller artında, Qara derya qatında Olğan zengin bir diyar, Baarstan adında. Qışı baar, küzü yaz, dertke derman avası, Bulutlarnen sırdaşqan qarlı dağı, qayası, Keniş qulan çölleri qıbla sırtqa cayılğan, Toğayları içinde atlı kirse coyulğan, Tolıp taşqan mahsulğa bağçaları, bağları, Kiyik quştan, ayvandan keçilmegen dağları, Ormanında baarde seske seda qarışqan, Sürülerge talaşıp yaş sığınlar uruşqan. Qısqa kelâm, sığmağan quçağına devleti, Ballandırıp aytqanda, yalan dünya cenneti. Yurt bay olğan, amma halq yarıq bir kün körmegen. Öz ilinde erkine kökrek kerip yürmegen. Azatlıqqa ıntılsa, set çekilgen yoluna, bütün quvet, küç olğan hanlar, beyler qolunda. Aqsüyekler, töreler halqnı ezgen, sıqqanlar. Qorqmay ağız açqannı bastırıqqa tıqqanlar. Devlet mektep qurmağan, oquv-yazuv olmağan, faqırlarnıñ bir zaman eksikligi tolmağan. Qadı, şeyhı, mollası han türküsin yırlağan, qara halqnıñ közüni hurafatnen körlağan. Halq kerçekten inanğan cin, şaytanğa, perige, miyav quşnıñ sesini yorağanlar ölüge, ay tutulsa, Allahım dep qorqıp-pısıp yatqanlar, kün tutulsa, Mevlâm dep qan-terlerge batqanlar. Yurt bay olğan, amma halq azatlıqqa zar olğan. Qara qalqqa keñ dünya mezar kibi tar olğan. Dünya kâfirge cennet, müminlerge zindandır, bu dünyada çekişseñ, O dünya toy-seyrandır, degen sözge inanıp, dünya zevqı köralmay, yanıp-ölüp ketkenler raat ömür süralmay. Mına şu zar zamanda, şu acayip diyarda, Altın dağnıñ töründe, çet köylerniñ birinde, Tağal suvı sırtında, baba-dede yurtunda yaşağan bir qırcıman, Bekbav aqay namında. Çalpan çarıq çalışqan, zorluqlarğa alışqan, çoq eşitken, çoq körgen, seferlerde çoq yürgen, taqdirge baş egmegen, kimsege bel bükmegen, Qıyınlıqlar ögünde ömürlik tiz çökmegen. Bu tirnekli aqaynıñ olğan çunday üç oğlu, ekişer yaş aralaş, üçer at miner küç oğlu. Eñ üykeni Emirhan. Aq sarışın bu oğlan qumral saçlı, kök közlü, Anasıday gür olğan. Ekincisi Ümerhan, toq esmeri bu oğlan qara saçlı, qara köz, babasınday zor olğan. Üçüncisin tapqanda, tolğağına tözalmay, ana ölgen loqsadan yaş canına toyalmay. Yaş kemirçek meftanı tez-tez yuvıp cıyğan soñ, can aşını bermege qısır biye soyğan soñ, doğar-doğmaz anadan yetim qalğan sabiyni, ana sütü emmege yetişmegen bebiyni asrağanlar aybetlep, ana ornun alsın dep, Adın Temir qoyğanlar, demir kibi olsun dep. Bala ösken beşikte örselenip, qımşanıp, ana sütü yerine emizikke tamşanıp, şaytip taliy emrinden, tayaq degil talından çıpırdaşqan üç öksüz qalğan baba qolunda. At başına iş tüşse, ağızlıqnen suv içer, er başına iş tüşse, çarığınen suv keçer degen kibi oylanıp, deva arap derdine, Bekbav aqay bir künü pek çekine-çekine köy halqına. Cemaat, yañlış yolğa ketmeyim, ögey ana elinde balalarını hor etmeyim dep, ant içip, söz berip, evlenmegen bir daa, can-göñülden olğan o, eñ candan acır bir ana. Balalarnı anaday ertkeletken, oynatqan, Avuçınen suv berip, öz erkine yaşatqan. Balalar qımız, süt içip, talqan aşap öskenler, ohşasalar sevingen, darılsalar küskenler, üç yaşında qorada cenk etkenler pıştavsız, quyıp yağmur yağğanda sekirşkenler ştansız, selli yağmur tınğan soñ qıçırışqanlar zevqlanıp, qurtqaçıqnıñ yaydırğan ketenine suqlanıp. Beş yaşında örüşte qozulı qoy baqqanlar, Maçiklerniñ boynuna çıñğıravuq taqqanlar. Hıdırlezde derede tatran arap talaşıp, lâle çeçek içinde oynaşqanlar, avnaşıp. On yaşına kirgende ırğıp atqa mingenler, cılqı aydap otlaqqa qulan çölge siñgenler. On ekide Tepreçte dört örmenni patlatıp, ceren qaşqa curğanı ordan, qırdan atlatıp, baynıñ torı, al ayaq, cüyrüklerini ozğanlar. Bay açuvdan patlasa, dört bir yaqqa zuvğanlar. On beşte bel tutuşıp şıpırğanlar talaşta, öz ahranı, tenlerni alıp tizge yanbaşqa, on sekizde saç qoyıp perçem tarap yürgenler, cıyınlarda yar saylap qız evine kirgenler, yigirmide deli qan yaqıp yıqqan yaşlarnı. Elâ közler, yay qaşlar, aylandırğan başlarnı. Atqa qabdal batqanın eger bilmez, at bilir. Ata oğlu qılığın aldın alıp, yat bilir. Bir örkende üç qavun birday olıp bürlenmez, beş parmağın beş başqa bir-birine beñzemez degen kibi üç doğmuş, üçü olğan üç başqa. Tabiatta, qılıqta bir-birinden bam-başqa. Emir minse atına, qılıç alğan qatına. Rast kelgenge qaşanğan, qalpaq desen baş alğan. Ümer minse atına, oğın alğan qatına, dağda, qırda aylanğan, qaşqır, tilki avlağan. Temir minse atına, alat alğan qatına, piçen orğan, tav kesken, qırtış açqan, yer ekken. Aylar öte avuşıp, yıllar öte yılışıp, ana-mına degence, ömür kete savuşıp. Ömür savıp ketkeni tabiatnıñ qanunı, tek er işke vaqtında ber küçüni, canını. Yaşayışta er çağın öz ğamı, öz çağı bar. Er tedbirniñ, er işniñ öz devri, öz vaqtı bar. Söz sırası, mektepte qırqta barsañ, keç olur. Qırqqace it suvarsañ, adam olmaq küç olur. Pişip yetken aşlıqnı öz vaqtında ormayıp, yahşı körgen qızını yaşlığında sarmayıp evlenüvni tap elli-altmışlarğa qaldırsañ, halqqa külgü olursıñ, qoldan küçni aldırsañ. Tonğuç oğul Emirhan 25-ke basqanda, ortancısı Ümerhan 23-ni aşqanda, şaytip bekâr yaşamaq endi bizge yeter dep, öz keyfine er bir quş öz dalına yeter dep, öz arası kelişip, bir kün erte sabadan uzaq yolğa razılıq, ruhset alıp babadan, ölmey qaytsaq, Köncelev, alev kibi yansın dep, bir felâket yüz berse, güller qurıp qalsın dep, bir sıra gül oturtıp merdivenniñ başına, birer sıqım topraqnı ilip eger qaşına, caları som sırmaday, közleri ham hurmaday, qamışday tik qulaqlı, talday tegiz tuyaqlı, 60 köyde aqtalğan, Altqa oqday oqtalğan, keñ qañşarı tayğalaq, yıldız qaşqa, al yalaq cürüklerge atlanıp, eger bavın pek tartıp, tizge yengil olsun dep, üzengisin qısqartıp, uzaq yolğa çıqalar, birer totay tapmağa, eger totay söz berse, evge alıp qaytmağa. Tamam on kün, on gece, erte tañdan keçkece, derelerden sel dayın, tepelerden yel dayın keçip, ahır İdilniñ qoltuğından ötken soñ, bara-bara Qıpçaqnıñ sıñırına yetken soñ, evliyalar ruhuna birer dua bağışlap, bay tonları üstüne ala çekmen ton taşlap, ağa-ini, eki yaş, eki yoldaş, ayaqdaş, Tamam bir yıl degende, tapışayıq şu yerde, dep, quçaqlap bir-birin, ant etip söz bereler. Elâllaşıp, ayrılışıp, yol-yoluna keteler. Emir sırtqa yol tuta qara çöller artına, Ümer kete Tuvuşqa, Qara Noğay yurtuna. Olar anda kete tursın, bizler mında qalayıq, Olar dağ-taş öte tursın, bizler tınış alayıq. Bu dünyada er bir şeyniñ tayinlegen vaqtı bar. Ketkeniñ de, qalğanıñ da özünce bir bahtı bar. Sabır tübü sarı altın, aşıqmañız bilmege, aşıqmañız yigitlerniñ totayların körmege. Olar daa ketelerdir, tizginlerin boş qoyıp, dere, tepe ötelerdir, yar oğrunda baş qoyıp. Olar daa ketelerdir, künge, yelge baqmayıp, dere-tepe ötelerdir özlerini sıqmayıp. Şimdi ne o? Yol degen şey azap edi o zaman. Yolculıq tek at, devege bağlı edi çoq zaman. O yıllarda o yollarda nice kervan yoq oldı. Nice yolcu qum boranlar içersinde ğarq oldı. Nice kervan aydamaqlar hancerine eş oldı. Nice yolcu qar içinde qaşqırlarğa aş oldı. Közleveden Qarasuvğa, Qarasuvdan Solhatqa, Stambuldan Erzurumğa, Erzurumdan Bağdatqa Şıh Ümer sazın alıp Şeerme-şeer yürgende nice ömrün şo yollarğa israf etti yoq yerde. Çora Batır Aqtaçıdan İdil yanı sarayğa yel yetmezin yolğa salıp barıp çıqtı bir ayda. Şimdi ise qış-yaz demey at üstünde qaysıñız altı aylap yol yürmege tözerdiñiz aytçıñız? Şimdi yürmek azap degil, şimdi o bir eglence. Söz misali, samolötqa çıqıp ayt-uyt degence evden çıqsañ, şu saatte başqa şeerde olasıñ. Tu-ğa minseñ, üç saatte Moskvağa barasıñ. Bizler degil, aqsaqallı seksenlik qartbabaylar, Boğçaçığın qoltuqlağan yetmişlik qartanaylar samolötqa özlerini iç sıqmayıp çıqalar. Sanki dersiñ, kök yoluna balalıqtan aşnalar. Endi yerni közge ilmiy tek köklerde gezer halq. Begenseler tap Çitadan kelin alıp kele halq. Sabır tübü sarı altın, aşıqmañız ölmege, Destanımnıñ soñ beyitni eşitmege, bilmege. Pek qızığıp, bu yigitler şimdi kimsiñ qaydadır dep içiñiz qılt-qılt etip tursa, biraz faydadır. Ne olıp ne keçecegin aldın alıp bilseñiz, Külünecek yerde ağlap, ağlacaqta külseñiz, onday etken ikâyeniñ olmaz tadı, lezeti. Boşqa keter öyle kütür yazıcınıñ hızmeti. Şair olsañ, şiiriñe oquyıcını tabındır. Onıñ yürek tellerini iñlet, sızlat, alındır. Şair olsañ, ömrüñ boyu halqnen sevin, halqnen kül, halqnen çekiş, halqnen ağla, halqnen yaşa, halqnen öl. Daim ustaz sözü olsun işleriñniñ destegi, qalemiñe ğıda bersin azat dünya meslegi. Ölü doğğan şiir degil añlaşılmaz sır degil, zır-zıbıldaq yumor degil, çalma-çırpma yır degil. Qandırıcı nefis doğru söznen tuvğan halqınıñ milliy ruhun kötermege ketsin cemi aqılın. Amma tuvğan ana tilni temelinden bilmeseñ, altmışıñda bediylik, nefislik ne sezmeseñ, eskilikniñ tellerini sökalmasañ inceden, yañılıqnıñ güllerini köralmasañ ğonceden, yüreklerni tepretecek söz yerine daim sen halq közüne midelerni bulandırğan toz sepseñ, ecdadıñnıñ merdliginden, insanlığı, şanından, Eñ olmadım bir qatrası qaynamasa qanında, Seniñ yazğan eseriñden ay halqqa ne fayda? Qalp uydurma iş qayda da, dünyaca aq iş qayda? El arzusı erkin olsa, el arzusın er aqlar, Şair közü mergin olsa, şair namın el saqlar. Özü malüm er beyt yazğan adam şair olalmaz. Böyle şair halq qalbinden bir çımqım yer alalmaz. Aksine, eşq quçağında uçan suvday çağlağan, er adımda öz bahtını halq bahtına bağlağan, bir şeyge pek öküngende efkârından yırlağan, Bir şeyge pek sevingende göñlü coşup ağlağan. Sevgen işi üzerinde gecelegen, künlegen, amma özü qafiye ne, vezin nedir bilmegen, yahşılıqçün cardan atqan ruhı zengin, gür adam, güzellikten ğıda tapqan içi-tışı bir adam, arzularğa baş olmağa er kesten pek qadirdir, doğıp şiir yazmasa da, eñ aqiqiy şairdir. Ey, sayğılı oquyıcım, maña öpke etme sen, Efsane dep destanıma qıymet kesmey ketme sen. İlim-fenniñ çoqraqları destan, masal, yırdadır, Medeniyet çıraqları tasavurda, sırdadır. Televizor, radiolar masallardan töredi, Atom küçü bir vaqıtlar masallarda sır edi. Destanlarda hayallar ep aqiqatqa bağlandı, Masaldaki uçqan kilim samolötqa aylandı. Uçqan quşqa baqıp turıp insanlar öz aqılında efsaneler yaratqanlar mağrur İkar aqqında. İşte bugün bu ilerilev şu arzunıñ sesidir, kosmonavtlar tavabası şu İkarnıñ neslidir. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, O künlerniñ yaşavı qılıç, qalqan, oq eken, dep başlağan masallarnı balalıqta qaysıñız eşitmege istemeyip, yüz çevirip yattıñız? Bizler doğdıq masallarnı çevirmege kerçekke, bizler doğdıq tikenlerni çevirmege çeçekke. Tiken olıp sançılğance ayağına kimniñdir al gül olıp taqılğanın kökregine igidir. Bir kün ola bizim bu hor facialı devrimiz, arslan degil, tavşan kibi keçirgen hor ömrümiz aqqında da nice-nice efsaneler aytılır. Namlarımız namerdlerniñ çöplügine Al zamanmı, köp zaman, kel, kel zaman, ket zaman, Emirhannen Ümerhan savlıqlaşıp o zaman ağa, ini ekisi eki yaqa cöneyler, baş yazısın ecirin Künge pişip töyleyler, Emir sırtqa yol tuta qara çöller artına, Ümer kete tuvuşqa, qara noğay yurtuna. Egri qılıç quşanıp, cürüklerge işanıp, Yoquşlarda ter töküp, enişlerde yer çöküp, Çapsa atı yetmegen, atsa oğı ötmegen qayalarğa ız salıp, Qamçı coysa tal alıp, kervan keçken yollardan, Quşlar ötken tavlardan ruzgâr kibi eseler, Taşqın kibi keçeler. Künlerini tün etip, tünlerini kün etip, Emir sırtqa yol tuta, dağnı-taşnı yol etip. Dere-tepe tüz kete, İdil boyu cağalap, On kün-gece yol kete, keçitlerde adalap. İdil suvı arqası ot ösmegen yer eken, Halq bu yerniñ adını Ketse qaytmaz, der eken. Nice künler Emirhan yoldan-ızdan adaşıp, sahra boyu yol ala cüregine ulaşıp, rast ketirmey yolunda ne bir terek, ne bir tıynaq, ne cin, ne can, ne saçaq, ne tütegen bir ocaq. Qum deñizi içinde tek yılanlar sızğıraşa, saqsalılar tübünde qara qurtlar qırılışa. Yaznıñ ısıq küneşi ortalıqnı yaqqanda, Can telmirip ufuqta sağın oynap yatqanda, Suvsızlıqtan Emirniñ köz nurları töküle, Ölgen, talğan atınıñ ayaqları büküle, Uzun sözniñ qısqası, Kündüz künü yüralmay, sarı qumnıñ acuvsız sıcağına tözalmay, qarar bere ahırı kün boyu yal almağa, sadıq dostu Corğanı yolğa gece salmağa. Açılğannıñ ayıbı yoq, özü bilip capqan soñ, adaşqannıñ ayıbı yoq, qaytıp yolun tapqan soñ, Bir kün tanda cetemen yerge qarap sarqqanda, aq boz atnen kök boz at künge selâm aytqanda, pek avlaqta kümüşday mavı dağlar körüne, Emir hannıñ içine qayta baştan can kire. İçke sığmay sevinçi, süre ögge atını, sanki dersiñ abrağan yedi ilniñ yatını. Bir kün gece yol basıp, yete dağlar qatına, barıp çıqa ahırı bulğarlarnıñ yurtuna. Emir mında otursın, biz keleyik Ümerge. Kerek olsa añarmız Emirni de, kimerde. Qardaşından ayırılıp cönegen soñ ağası Ümer han da atlana yolğa şu kün sabası. Yolun dağlar keskende yol beriñiz dağlar dep, men yarımnı bulayım, qalbim yarsız ağlar dep, dere-tepe tüz kete, qızıl derya cağalap. 40 kün gece yol kete, Aylin bek doğalap, Qızıl derya boyları qamış basqan göl eken, Altın beşik degeni sıñırı yoq çöl eken. Qulan çölniñ üstünde tek berqutlar aylana, Qamışlarnıñ ucunda boztorğaylar sallana. Alanlıqta oynaşıp erkeleşe ceyranlar, Obaçıqlar artında örsenleşe cumranlar, Yeşil çimen içinde yaraştırıp er yaqnı Maqat kibi güllene qızıl lâle meydanı. Bir kün tanda bulutlar bir-birine surunıp, On beş künlik tolğun ay Aq yaşmaqqa burunıp, Cetemenniñ arışı yerge qarap sarqqanda, Çıq tamçısı otlarğa elmaz sırğa taqqanda, Peyda ola ufuqta qos-qocaman bir avul. Botaqanlar, taylaqlar oynap yürgen gür avul. Yol üstünde ayaqta ingen sava apaylar, Qubu pişe salqında, tögerek bet totaylar Körip çetten avulğa yaş bir qonaq kelgenin, Totay qızlar sozalar özleriniñ ölenin, Botalı büye, boz biye, savsam iye celini, Bolır edim anañnıñ yahşı körgen kelini. Süygenim suvğa daldırıp süymezime süydirsem, Çınayaqta çay bolıp eriniñni küydirsem, Botalı büye, boz biye, savsam iye celini, Çerter edim çerttirseñ Dombıranıñ telini. Bu türküge oşlanıp, tüşe Ümer atından, kire çet bir otavğa ötip mezar qatından. Tumanlı kün tilki ozar, boranlı kün borı ozar. Tilki quvsa it ozar, borı quvsa at ozar. Pek bezengen toyda ozar, köp yaşağat soyda ozar. İçi zeer, tışı bal, allâq kişi sıyda ozar. Tonğuç oğul Emirhan bulğarlarnıñ yurtunda, ortancısı Ümerhan noğaylarnıñ qatında Afta degil, kün degil, bir qaç aylap qalalar. Olğan usul, iyleni oğdanlarğa salalar. Qoşularda qoşu alıp, küreşlerde poşu alıp, cıyın, bayram, toylarda atlas tonlar quşanıp, sefer lafı çıqqanda maqsatların sezdirmiy, çoq söylenip, asılıp cemaatnı bezdirmiy, enkiygenge enkiyip, başı yerge tiygence, çalqayğanğa çalqayıp, başı kökke tiygence, qonaq baylar aldında kökrek basıp yüreler, cemaatnıñ közüne usullıqnen kireler. Sözleri tors olsa da, qaytarmaylar sözlerin, yaşqa-qartqa yapışıp sevdireler özlerin. Keneşkenge ken meydan, talaşqanğa tar meydan, yar oğrunda pek iraq yol basqanğa bol meydan. Ağa-ini qonaqta altışar ay qalğan soñ, aqran eşnen bir doğmuş qardaş kibi olğan soñ, er biri öz göñlünde nişan qoya bir qızğa. Közçikleri elâlğa, saçı, qaşı qunduzğa. Turkan olğan tirnekli anasınıñ kencesi, egilmegen budaqnıñ qoqlanmağan ğoncesi. Qaşı-közü boyalı, parmaqları hınalı, tili keskin olsa da, pek tertipli, sıralı, aqranları içinde sayılğan eñ kirgini. Oq atıp, yay tartışa güzel cınsnıñ mergini. Bir kün bayram arfesi, salqın bir küz sabası, Turkan aynı çağırtıp anasınen babası, Bir qan qardaş olğan soñ, ruhset bizim, köz seniñ. Özüñ göñül qoyğan soñ, ağız bizim, söz seniñ, dep razılıq bereler evlenmege kencege, egilmegen budaqta qoqlanmağan ğoncege. Başlay toyğa tedarik, qoy-qozular soyula, kim bar, kim yoq, cemi halq toy evine cıyıla. Ala çadır qurdırıp, alaca kilim cayalar, alaca kilim üstünde nikâhların qıyalar. Qoş sofralar qurula, kelgen-keçken buyura, tuvğan-uruv, eş-dostqa ballı boza sozula. Tamam üç kün, üç gece, erte tañdan keçkece Tınmay çalğı çağana toylar ötip keçkence. Çolpan ise ananıñ dar dünyada bir qızı. Közçükleri zeytunday, yanaqları qırmızı, sırma saçı 40 örme, eki beti ay kibi, qara çatma qaşları tarttırılğan yay kibi. Yigitlerni delirte başın tiklep yürüşi. Ah canından dedirte. Közleriniñ süzüşi. İç kimseni begenmey, yüre qañğıp kenarda, sanki dersiñ qısmeti başqa uzaq diyarda. Ümer bu yat semitke yetip qadem qoyğan soñ, qızlar qonaq keldi dep qıyır-çıyır olğan soñ, Çolpanay bir körgende Ümerhanğa urula. Yüregine şu daqqa sıcaq bir şey, sıcaq bir is, amma qız ne olğanın añlamay, qalbi sevgi dese de, aqılı onı dıñlamay. Barğan sayın alına ateş kibi bir duyğu sarıp ala göñlüni, em sevinüv, em qayğı. Seze özün Ümernen ömürlik yoldaş kibi, bir çegirdek içinde egiz ösken aş kibi. Yağmurlı bir küz künü, üyle aqşam arası, qarçığada Çolpannen yün titkende anası, kelip qala Ümerden quda qıznı ayttırıp. Baba bermey razılıq, iş bozula, şayttırıp. Çolpan şaşıp qalsa da iç kimsege sezdirmey, içten küyüp yansa da, için tışqa bildirmey. Bir arada körüşe Ümerhannen köz-közge, eki göñül, eki qalp kele ahır bir sözge. Qarar bere Çolpanay Ümer hannen qaçmağa, anasınıñ bağrından yat bağrına uçmağa. Şu künleri gürdeli Qurban bayram ayında yaşlar, qızlar keteler qomşu köyge cıyınğa. Oyun, külkü, şaqanen cıyın tamam qızğanda suv ağarlı yanı ay Ufuqqa qol sozğanda, Çolpan çıqa eşikke, göñlün elge aldırıp, aq süt bergen anasın evde ğaflet qaldırıp. Irğıp minip Ömernen tez-tez birer yorğağa, eki qolğa bir qamçı, taypınalar qıblağa. Qızıl çekmen quşanıp, yorğalarğa ışanıp, yoquşlarda ter töküp, enişlerde yer çöküp, çapsa atlar yetmegen, atsa oqlar ötmegen, qayalarğa ız salıp, Qamçı coysa, tal alıp, kervan keçken yollarda künlerini tün etip, quşlar ötken tavlarda tünlerini kün etip, tamam 40 kün 40 gece, erte tañdan keçkence derelerden sel dayın, tepelerden yel dayın keçip coşqun İdilniñ qoltuğından öteler, bara-bara ulusnıñ sıñırına yeteler. Av avlağan yerinde, mal qışlağan yerinde yigit degen Tonuna ton tışlağan yerinde. Ümer baqsa, ne baqsın, qart çınarnıñ tübünde Emir yata, yal alıp, bir totaynıñ tizinde. Can avlikip Ümer han, tüşe attan atılıp, ruhu ğafil Emirhan qala tili tutulıp, ağa-ini, eki yaş, ekisi qardaş, ayaqdaş, Sanki bir yıl degende keldik kene şu yerge, dep sarılışıp, öpüşip, körüşken kün burun müjdesine patakut dünküzleyler bir-birin. Turkanaynen Çolpanay eki yosma kelindeş, yanaqları tolğanay, eki aqran, eki eş, ağa-qardaş taqdiri olğanların bilgen soñ, Bir qaraşta bir-biriniñ baştan-ayaq süzgen soñ, körmeyip bir üstünlik bir-biriniñ betinde künlenilecek kibi güzellik ceetinden, egeçinen siñliday körüşeler sevinşip, qaynağanen qayınınen tanışalar egilşip. Ne kelgenni körgen bar, Ne ketkenni bilgen bar, Ne başına yağacaq burçaqlarnı sezgen bar. Ay-ay, insan doğğan soñ qartaymasa, ölmese, bu dünyada kelgen soñ aşşalıq ne bilmese. Ay-ay, insan doğğan soñ cebir, azap tartmasa, Ata yolun quvğan soñ, dertine dert qatmasa. Yoq, qartaymaq ve ölmek qanunıdır ayatnıñ, Azaplanmaq, sevinmek reyinidir ayatnıñ. Er bir yolnıñ soñu bar, er yoquşnıñ enişi, Er geceniñ tañı bar, Er kelişniñ ketişi. Padşa olsun, qul olsun, kimse qalmaz dünyada. Ağızınen quş tutsa, direk olmaz dünyada. Qalıp olsa, eñ başta direk olıp dünyağa qalır edi sultanlar, cınğızhanlar, ivanlar. Qalmaq mümkün olğanda direk olıp dünyağa qalır edi o lâin halq cellâdı Stalin. Çeşit dalaverelernen daiy olmaq qasdında insaniyet talimatınıñ taptap ayaq astında 25 yıl qaranı aq, zulumnı baht dedirtken, million-million günasıznı asqan, kesken, öldürtken, sabiy-subiy, yaş-qart demey, saqat, loqsa, tul demey, çeçen, balqar, tatar demey, bular da insan demey, nice mazlum milletlerni yurtlarından qıyratqan. Tarihların, menliklerin, mezarların yoqaltqan bu qaniçer insanlıqnen alâqasın üzgen soñ, bara-bara qart qaşqırday ölecegin sezgen soñ, Kremlniñ qapıların içten-tıştan mandallap, penceresin aydan-künden, halq ğamından taldalap, qarğış tolu ücresinde qorqıp-titrep yatqanda, daa kimni yesem eken, dep qan terge batqanda, ruhset almay sürip kirdi ölüm birden ücrege. Yer Allası otu patlap, teslim oldı ecelge. Kâr etmedi unvanları generalissimusqa, kâr etmedi qılğanları ölümden qurtulışqa. Ne ketkenni sezgen bar, ne kelgenni körgen bar, ne ölümniñ qay vaqıt kelecegin bilgen bar.